Nurul Huda wafa'ana bihubbi ahyana. Nurul Huda wafa'ana bihubbi ahyana. Bil liqa hayyana. Shalla alaihi maulana. Shalla alaihi maulana. Nurul Huda wafa'ana bihubbi ahyana. Nurul Huda wafa'ana bihubbi ahyana. Bil liqa hayyana. Shalla alaihi maulana. Shalla alaihi maulana. Hadzal maladzul azim, hadzar raufur rahim. Hadzal maladzul azim, hadzar raufur rahim. Ata biqalbin salim. Shalla alaihi maulana. Shalla alaihi maulana. Nurul Huda wafa'ana bihubbi ahyana. Nurul Huda wafa'ana bihubbi ahyana. Bil liqa hayyana. Shalla alaihi maulana. Shalla alaihi maulana. Ya rahmatal alamin, ya ni'matal latamin. Ya rahmatal alamin, ya ni'matal latamin. Ahmadunal Mustafa bahrus safa wal wafa, fal madhu fihi syifa. Shalla alaihi maulana, shalla alaihi maulana, nurul huda wa fana bihubbi ahyana, nurul huda wa fana bihubbi ahyana, wa bil liqa hayyana. Shalla alaihi maulana, shalla alaihi maulana. Nggih, kita mulailah. Kita mulai. Jadi sebelum membaca kitab Siyarus Salikin, kita baca Astaghfirullahaladzim tiga kali dengan niat kita minta ampun kepada Allah akan dosa kita yang terdahulu dan terkemudian. Setelah itu jua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat itu yang kita baca, selamat berataan kita dunia akhirat. Oke. Kita mulailah. Mulai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin, adharadh dhahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu anhu. La ya'tarihi ajzun wala qusurun. Artinya, tiada mendatang akan dia oleh lemah dan tiada singkat, atau tiada mendatangkan akan dia oleh bersifat kekurangan. Nah, itu telah, itu setengah daripada kisah sifat wujudiyah. Wujudiyah itu dinamakan di dalam kitab Siyarus Salikin, yaitu sifat ma'ani. Nah, Itulah ya. Adapun di dalam kitab sifat 20, sifat ma'ni, ma'ni jua ai ngarannya ya kalo. Nah, kalau di sini namanya sifat ma'ani, sifat wujudiyah. Nah, itu. Nah, ini salah satu sifat Allah Ta'ala nang wajib kita ketahui. Kita harus tahu, kita wajib tahu sebagai orang nang beriman, orang nang Islam, wajib harus tahu bahwa Allah Ta'ala itu ada namanya sifat ma'ani ya kalo ya. Kada boleh kada, kada boleh kada bagi orang nang beriman, bagi orang nang Islam, wajib inya tu tahu. Seandai inya kada tahu, inya masih di dalam keadaan berdosa, masih berdosa. Nah, tapi kalau sudah tahu pang, ampih sudah berdosa, kada lagi sudah inya berdosa. Kan gitu ya kalo. Jadi syukur alhamdulillah kita kawa belajar ya kalo. Syukur kita alhamdulillah kita bisa belajar atau nyaman sudah belajar kena diamalkan ya kalo lah. Selesai kena diamalkan, kena belajar pulang ikhlas. Nah, itu. Belajar kita pulang ikhlas, nang asal muasal dari ilmu sampai kita menjadiakan, meamalkan, sampai kita menjadiakannya ikhlas. Nah, itu hasil sudah, insya Allah. Insya Allah amalannya itu baik sudah, insya Allah. Apa jar di Quran, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ya kalo. Jadi amal-amal nang ahsan aja tuh nang diterima lawan Allah Ta'ala. Amal yang baik lah, bukan mesti nang banyak, kada, yang baik. Nah, jadi setengah pendapat ulama ahsan, amal-amal nang ahsan itu amal-amal nang ikhlas. Itu setengah pendapat ulama. Jadi mudah-mudahan ya amal ibadat kita tuh mudahan kita kelolanya dengan ikhlas ya Allah. Mudahan kita ikhlas beramal beribadat. Nya ikhlas itu artinya kadada cacampuran kena, ya. Campurannya kadada. Campuran mau dipandang orang kada ya kalo. Ada campuran nang handak nang dunianya kada jua. Campuran, makanya mah campuran nang macam-macam itu kadada cacampurannya tah. Intinya kaya itu aja. Hanya Allah aja tuh, niatnya karena Allah Ta'ala aja. Gitu. Salah satunya itu ya kalo. Salah satunya boleh jua niatnya karena handak selamat, boleh jua. Atau karena handak nyaman kena di negeri akhirat, bisa aja jua niat karena itu, boleh aja jua. Yang penting niatnya itu lah, kada niat yang lain-lain. Nah, ada ini alhamdulillah kita belajar mengetahui sifat Allah Ta'ala. Mudah-mudahan lah, mudah-mudahan hasil mengetahui sifat Allah Ta'ala, mudahan tumbuh rasa kekaguman, tumbuh rasa kebanggaan kita tuh sebagai hamba ya kalo, lawan Allah kita. Nah, itu aja tadi ya. Mudahan timbulnya kaya itu, mudahan hasilnya kaya itu kena. Mahasilakan. Mbah, hebat banar pang kisahnya Allah nih leh. Yalah ya, hebat. Kadada nang bisa menandingi sidin tuh di dalam kisah kitab-kitab nih. Nang kaya sidin tuh kada bisa mengantuk, nang kaya sidin tuh kada bisa guring ya kalo lah. Nah, itu luar biasanya sudah kita bisi Tuhan. Ya kalo lah. Habis itu pulang selalu melihat, selalu memandang, selalu membariakan, selalu mun urang meminta dikabulakan ya. Itu Tuhan kita, alhamdulillah. Nah, mudahan bangga kita lah, mudahan ada rasa kekaguman bagi kita tah, sebagai makhluk, sebagai hamba, sebagai hamba nang Allah jadiakan kita itu, mudahan sebujur-bujur jadi hamba ya, mudahan sebujur-bujuran. Salah satunya kaya itu. Dan lagi sifat daripada sifat ma'aninya Allah Ta'ala. Wala ta'khudhuhu sinatun wala naum, wala yu'ariduhu fana'un wala mautun. Dan Allah itu tidak maambil, tidak ada akan dia oleh mengantuk. Kadada mengantuk Allah Ta'ala. Mun kita mengantuk wajar aja ya kalo, amin. Karena kita nih hamba makhluk, pang, wajar. Munnya kita kada sing mengantukan berarti Tuhan tuh kita lih. Kada kalo lah. Ada. Berarti kita kada Tuhan. Jadi bagus aja mun pangantukan tuh baik aja. Ih, itu apa, syukuri ya pangantukan ya kalo. Dan tiada tidur ia, yakni Maha Suci Allah Ta'ala daripada mengantuk dan Maha Suci daripada tidur, dan tiada mendatang akan dia itu binasa. Kada binasa ya kalo, Allah Ta'ala itu kada bisa hancur atau kada bisa jua nang ya lemah kah, bisa jua lemah, binasa. Artinya mati itu kada bisa Allah Ta'ala. Asal muasalnya Allah Ta'ala tu hidup, di kemudian itu sidin kada bisa mati. Nah, itu tuh mendatang tu maksudnya kaya itulah, di kemudiannya. Mun kita ni asal muasalnya kadada, pas ada, setelahnya pang kena bakal kadada pulang. Nah, itulah kita. Nah, itu ya. Itu nang kita yakin ya Allah bahwa ini Tuhan kita. Itu tuh, mudahan mahasilakan sifat kekaguman lawan Allah Ta'ala ya Allah ya. Mudah-mudahan. Dan tiada Allah Ta'ala itu mati. Kan kada sama sekali mati, garing apalagi ya kalau lah ya. Garing apalagi sidin. Masya Allah. Dahan nang barataan nang di kitab sini lah, ya, nang kaya laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, nang kaya annahu ta'ala hayyun qadirun jabbarun qahir, nang kaya la ya'tarihi ajzun wala qusur. Mudahan masuk ke dalam hati nah. Mudahan masuk. Inya kalau sudah masuk ke dalam hati tu, insya Allah mengelola tu nyaman sudah iman tu. Dikelola iman tu insya Allah nyaman banar, luar biasa. Inya kada mau terpisah lagi sudah lawan Allah ta. Kada mau terpisah. Dan ada kena di dalam hatinya tu timbul rasa tu memiliki lawan Allah Ta'ala. Timbul rasa inya tu beisi Allah Ta'ala tu. Jadi kadada lagi perasaan inya tu nang jauh Allah Ta'ala tu, kadada lagi. Nah, itu lah. Itu. Mudahan adalah, mudahan timbul nah ya. Mudahan ada rasa kita tu Allah Ta'ala tu ada tarus dan dekat tarus. Nah, itu nang kita cari rasa yang kaya itu ya kalau ya. Mudah-mudahan. Nah, sekarang bahannya kita sudah ada ya kalau bahan untuk mencari rasa nang kaya itu kita sudah ada, yaitu kitab sekarang ini yang kita baca ini bahannya. Tinggal kita aja lagi nang mengelolanya itu kaya apa aja lagi tinggal ya Allah. Itu aja lagi tinggal kitanya aja, kaya Allah Qahar. Qahar itu apa artinya tuh? Qahar itu gagah ya kalau lah. Gagah itu hebat. Nah, itu Allah tuh hebat. Nah, tinggal kitanya aja lagi memikirkan di mana kehebatan Allah di kita. Melihat langit, oh, ini hebat Allah maulah langit. Melihat pulang bumi, oh, Allah hebat jua maulah bumi. Imbah itu pulang kita ada beisi kebisaan, oh, berarti hebat Allah maulah kita beisi kebisaan. Nah, di situ tuh tinggal dikelolanya lagi. Kaya itu jadi kelolanya. Kada usah gin nang jauh-jauh, kada usah, itu aja dulu nang diingatakan ya kalau begamatan kita berataan. Saban hari, saban kita baduduk, saban kita badiri, saban kita nang begawi nang lain-lain, itu aja nang kita ingatakan. Seandainya di masa itu pulang kita ada bisi kelihaian atau keahlian kita di situ, nang kita ingatakan tuh bukan keahlian kita ya, bukan keahlian kitanya tuh. Oh, sekalinya apa? Nang hebat ini nang meulahkan kita, nang meulahkan kita ini ahli siapa itu ya? Allah. Nah, itu tuh kita melihat tuh. Nah, itu tah. Amunnya kaya itu tarus, insya Allah. Insya Allah imannya, insya Allah makin tebal, makin gonol kan, insya Allah. Ya, nang nyaman aja kenanya hidup, insya Allah di dunianya nyaman, apalagi di akhirat. Selalu yang kaya itu nya. Tinggal mudah-mudahan kita bisa mengelola hati. Nah, itu pang lah, ya. Hati dikelola. Ini nyamannya, nyamannya pulang hati mun dikelola, orang kada melihat. Ya kalau kita-kita aja nang melihat. Apa? Ini nyamannya, nyaman banar ya. Kita handak berkisah-kisah dengan Allah ini paling nyaman kalau dalam hati ya kalau orang kada tahu, jangankan orang, bini kita sorang pun kada tahu ya kalau lah. Mun kita sudah berkisah lawan Tuhan, mun kita sudah melihat lawan kebesaran sidin, orang kada tahu. Kada tahu orang, kada tahu. Itu tadi ya. Mudahan diisi rasa, nah, mudahan ada Allah Ta'ala memberi kita taufik dan hidayah. Taufik dan hidayah itu menjadiakan keimanan kita ya Allah, menumbuhakan lebih besar lagi keimanan nang ada nih, makin ganal, makin ganal, makin ganal lagi. Mudah-mudahan ya Allah. Mudah-mudahan. Insya Allah di keadaan apa aja, insya Allah. Keadaan apa aja, insya Allah. Nya ada kalanya kena di keadaan itu dinyamanakan lawan Allah Ta'ala. Ada kalanya kena di keadaan itu kena disusahakan. Nah, tinggal kita aja lagi, mun kita sudah merasa Allah tuh selalu ada, selalu dekat, insya Allah aman sudah. Leh, aman insya Allah ya. Menyalahkan kada lagi sudah. Keluh kesah pun kada lagi sudah, karena sudah ada, karena sudah dekat ya kalau. Nah, itu tuh hasilnya tuh. Hasil nang kaya siapa nang kata Qadirun, Allah tu qadirun, Allah tu kuasa. Nah, seandainya kita hari ini kita sehat, sakalinya esok kita garing, berarti kuasa sidin jua sakalinya nang menggaringakan. Amun masih ha sidin nang menggaringakan kita, maulah kita sarik kira-kira. Ya kalo lah, ya. Kada mungkin buat kita sarik karena Allah Ta'ala tu sifatnya sudah kita pahami sudah sama-sama, banyak sifat kasih sayang Allah Ta'ala tu sudah. Ya kalo lah. Sifat kasih sayang Allah. Ya kaya contoh aja tuh, contohnya lah kita bisi anak. Ya lah ya, kita bisi anak. Kita luar biasa sayang lawan anak kita tuh, luar biasa banar. Imbah itu anak tuh kita pukuli, kita pukuli habis. Alasannya kan belum lagi kita kisahkan ke anak tuh. Anaknya itu boleh dipukuli aja nya tahunya, ya kalo lah. Nah, kita pukuli binjul-binjul muha nih dipukuli anak gitu ya. Anaknya kada tahu kenapa ulun jadi dipukuli lawan abah nih, ya kalo lah. Tapi apa ujar abah? Aku nih mamukuli pasti ada alasan. Itu kenapa jadi kaya itu ya, ujar abah kaya itu, karena abah tuh sayang. Ah, itu tuh karena abah tuh sayang. Nah, karena kita masih jadi kakanakan, itu pang kita kada paham lawan si abah nang mamukuli kita. Nah, itu pang. Nah, jakanya kita, ayo ja kakanakan tapi pikiran dewasa, insya Allah paham. Lih, paham kita. Nah, itu tuh, itu tuh lah ya. Ayo ja pian. Apa aja nang ditakdirakan lawan Tuhan, mudah-mudahan kita menerima, ya Allah. Dan mudah-mudahan jua kita sayang semua perbuatan Allah di kita, kita sayang. Mudah-mudahan ya. Jadi wahini sistemnya kaya itu aja. Mana turunakan lagi. Ya, itu jaka bahasa kasih sayangnya adalah jaka bahasa kasih sayang seorang anak kepada orang tuanya tuh. Pukul gin lagi kada apa-apa. Han, jaka bahasanya kaya itu. Anu mana lagi? Keluarkan kasih sayangmu. Han, gitu nah. Itu tuh urang nang dalam luar biasa sudah pian lawan Allah Ta'ala tuh. Kada kawa dikira-kira lagi sudah keimanannya tuh. Nah, kada kawa dikira-kira lagi kasih sayangnya lawan Tuhannya. Iih, sampai dihadangnya itu, mana lagi janya, tambahi lagi janya. Ah, itu tuh pian. Idza aradul faqad a'yadul muridin. Ya Allah, pian. Ujar urang-urang ahli tauhid dan ahli hikmah, ujar sidin, apabila aku didatangkan dengan kesusahan, maka ujar inya itu adalah hari rayaku, ujarnya. Nah, itu urang ahli hikmah, itu urang ahli tauhid. Inya senang di dalam kesusahan. Nah, itu tuh. Insya Allah kaya bubuhan pian ni saku kira-kira nih. Iih, parak bubuhan pian ni, insya Allah kenal luar biasa lawan Allah Ta'ala. Iih. Kesusahan apa aja nang dibari lawan Allah Ta'ala ka pian, pian terima dengan senang, ya Allah. Iih, dengan gembira tuh, insya Allah. Insya Allah, mudah-mudahan ya kalau pian. Mudah-mudahan tenang aja kita, kada apa-apa. Di dunia Tuhannya masih Allah, di akhirat sama Tuhan jua masih Allah. Tenang aja, insya Allah kada apa-apa. Ayu ja, umpati dan ingati Allah Ta'ala bersifat Rahman Rahim. Itu aja dua buting aja dulu nang kita pegang kuat-kuat. Mun seandainya 99 asma Tuhan nih, kita banyak kada ingat atau kada hafal. Kita ingatakan nang dua tu aja nah. Allah itu Rahman Rahim, selesai. Kita urang nang baiman, urang nang Islam, ingatakan dua itu aja. Insya Allah nyaman. Nyaman, insya Allah lah ya. Insya Allah nyaman. Sebagai contohnya ya kalau lah ya, sebagai contoh kita badiam di rumah urang nang kasih sayang, nang baikan, nang ramah tamah, masa kita kada senang? Ya itu tuh lah. Di rumahnya itu kita siang malam pagi sore kada pernah keluar daripada rumah sidin tuh, maulah kita kada senang? Maulah kada senang? Kada mungkin lah. Kita macal di dalam rumah itu, kita nakal lawan ampun rumahnya itu tah. Tapi kita tahu sifatnya kada pernah berubah. Kasih sayang sidin tu kada pernah berubah. Aku tetap sayang, aku tetap pengasih, jar sidin. Kan? Kita ni masih hai macal ya. Cuman urangnya tu nah, pian ampun si rumah ni nah, nang luar biasa sayangnya lawan kita, kan? Itu barang kita ingatakan. Itu barang nang kita yakinakan. Itu. Ayu ja, insya Allah selamat. Selamat. Cuman pulang syariatnya digawi jua begamatan. Lah, mun sudah ilmu keyakinan tarikat nang kaya itu jalan tauhidnya, syariat pun tetap jua digawi, ya kalo. Syariat jua tetap dilaksanakan. Jangan sampai kada, ya kalo lah, ya. Jangan sampai kada. Tetap kita laksanakan jalan itu. Itu pang hasil daripada pengajian, hasil daripada membuka kitab. Tahu ya kalo jalan apa nang akan kita tujuakan gasan kita dekat lawan Allah Ta'ala. Nya masing-masing guru beda-beda pang jalan. Beda-beda cara suluknya, beda-beda. Ada nang cara suluknya dengan takut, ada cara suluknya dengan bahagia, ada cara suluknya dengan banyak baamal, ada cara suluknya dengan cara mahabbah, macam-macam. Berbeda guru banyak itu. Nah, tinggal kitanya aja lagi. Seandainya kita beguru, guru kita menyuruh nang kaya itu, gawi, gawi aja lagi tinggal. Nah, itu aja lagi kitanya, ya kalo. Itu tah. Kasih sayang, insya Allah kasih sayang. Selalu ada orangnya. Orang tuh selalu ada. Di mana pun kau berada, ya kalo. Walau jauh di mata, dekat di mana jadi hidung. Dekat di hati, ya kalo lah. Jauh lagi dekat daripada hati. Itu Allahnya, uma, uma. Mudahan bangga, mudahan kagum leh, mudahan senang, mudahan ketuju. Nah, itu tapi ya, mudahan sebagai makhluk, mudahan kita ketuju, mudahan kita senang. Yaitu lawanan hayat. Habis, wa annahu dzul mulki wal malakuti wal izzati wal jabarut. Dan kita wajib beriktikad, kita wajib berkeyakinan bahwasanya Allah Ta'ala itu mempunyai alamul mulki, yaitu alamul ajsam, alamnya segala bentuk-bentuk. Nah, itu telah al-ajsam itu bentuk-bentuk. Apa aja nang berbentuk, ngarannya alamul ajsam. Itulah ya. Dan dinamakan alamul ajsam itu alamus syahadah. Dan lagi dinamakan, berpendapat nang lain pulang, namanya alamul khalqi. Itulah ya. Jadi tiga nama lah, tiga nama satu arti, ya kalo, ya lah ya. Nah, itu. Allah Ta'ala mempunyai satu alam, namanya alam khalqi, yaitu yang dapat dilihat oleh panca indra yang lima, seperti arasy dan kursi dan langit dan bumi dan segala batu dan segala kayu dan segala air. Nah, itu telah ya. Jadi semua alam itu dilihat lawan panca indra nang lima. Seandainya kita hidup, jar guru, kita kada bisa pang melihat arasy, terkecuali Allah izinkan kita melihat arasy. Ya kalo lah. Nah, amunnya kita mati kena, insya Allah, ujar guru, bisa kita melihat itu arasy kena. Nah, dilihat kena arasy. Nah, itu arasy alamnya siapa? Alam khalqi. Ulahan siapa? Ulahan Allah. Kan arasy. Sugihnya ya Allah lah, luar biasa. Allah ni sugih kan? Luar biasa. Arasy beisi, ya kalo pian. Yang kita ni diisi, kita ni ampun sidin jua, ya Allah. Langit, bumi, berataan ulahan sidin. Kayu dan air dan angin, ya lah. Dan api dan jin dan manusia dan segala hayawan. Semuanya itu ampun Allah Ta'ala. Semuanya ulahan sidin. Masya Allah, Masya Allah. Raminya ya Allah. Kita beisi Tuhan nang beisi segala-galanya ni, apa lagi sudah. Ka mana lagi kita meminta mun kada lawan sidin ya han. Ya jar guru, bungul banar kita ni mun sudah tahu sifat Allah yang kaya ini, kelakuannya, perbuatan nang sudah kaya ini, kita meminta ka lain tu bungul luar biasa. Ya kalo lah. Urangnya sugihnya ni luar biasa. Allah ni sugih nah. Luar biasanya. Alam mulki beisi, alam malakut beisi, alam izz beisi, alam jabarut beisi. Nah, kita nang pintar ni umpati, kita nang hakun ni miliki sidinnya. Nah, itu pian. Minta lawan sidin ya Allah. Minta kita lawan sidin. Tapi insya Allah bubuhan pian ini alim luar biasa ya Allah. Kada pernah bubuhan pian ini meninggal Allah Ta'ala di rumah, kada pernah. Selalu pian bawa ya Allah. Kamana pian berada, pian bawa Allah Ta'ala itu insya Allah. Kada bertinggalan. Ya kalo lah ya. Nih. Kada bertinggalan Allah Ta'ala. Kalau itu tinggal di rumah ada, tetap aja di majelis tetap ada Allah. Di rumah pang tetap jua ada Allah. Sama-sama ada ya Allah. Selalu ada. Selalu ada ya Allah. Kada mungkin kada ada. Maka sekaliannya itu semua yang dikisahkan tadi lah ya. Arasnya kah, langitnya kah, buminya kah, isi di antara keduanya itu kah, semuanya itu baharu ya lah. Baharu artinya berubah-ubah, artinya barang nang diulah, barang nang baawal. Yang dijadikan akan dia itu siapa? Allah yang menjadikan daripada tiada kepada ada, dan sekaliannya itu yaitu sebagai dalil, jelaslah ya, sebagai dalil yang menunjukkan atas wujudnya Allah Ta'ala dan segala sifat-sifatnya. Nah, itu dalilnya. Dalil segala nang berataan itu tah dalil ada Allah Ta'ala. Jadi karena ada dalil kita wani memadahkan Allah tu ada. Nah, itu nah lah ya. Nah, bukan Allahnya nang langsung pang nang betampai kada. Nah, bukan langsung Allahnya nang turun, bukan langsung Allahnya nang masuk kada. Nang kita lihat tu dalilnya. Ya lah ya, yang kita lihat tu dalilnya. Dan alhamdulillah bisa melihat langit, bisa melihat bumi, bisa melihat apa nang ada di antara keduanya sebagai dalil. Ya Allah, sebagai dalil, sebagai wujudnya, sebagai dalil adanya Allah Ta'ala. Dan lagi Allah Ta'ala itu yang mempunyai alamul malakut, yaitu alamul ghaib. Nah, itu. Dan dinamakan alamul amar, dan pula dinamakan alamul arwah, dan jua dinamakan alamul malaikah, yaitu yang tiada dapat dilihat oleh panca indra yang lima, tetapi didapat akan dia dengan mata hatinya jua. Panca indra nang lima kada bisa melihat, tapi nang bisa melihat tu hanya mata hati. Kan hati sekalinya bemata lah. Apa panca indra nang lima? Mata, ya kalo, talinga, ya kalo, apa lagi? Hidung panca indra lah, penciuman itu ngarannya. Mata, talinga, muntung, tangan, batis. Itu lain lah. Itu lih. Lima. Nah, itu nang panca indra lima. Nah, itu tah. Tapi kalau handak melihat malaikat, ya kalo, dengan mata hati jua. Nah, itu. Atau handak melihat ruh, mata hati jua. Allah tuh. Kan, mudah-mudahan ya lah, kan, mudah-mudahan kita tuh, hati kita tuh bersih di antaranya, dan mudah-mudahan hati kita tuh bisa melihat itu berataan ya kalo. Dikarenakan Allah Ta'ala tuh kuasa dan sugih sidin ya Allah. Ya, tinggal kitanya aja lagi, apakah kita nih bisa membuka mata hati kita atau kada, nah itu aja pulang. Ya kalo, mungkin tugas bagi kita jua lah, pian, sebelum kita nih mati ya kalo. Mudah-mudahan hati kita ini terbuka, bisa membuka mata hati kita tuh ya kalo. Ya paling kada bersih dulu paling kadanya. Mudahan kita kawa membersihakan hati ya kalo. Ya. Dalam kitab-kitab tasawuf daripada penyakit-penyakit hati nang di antaranya takabur, di antaranya ujub. Ujub tuh soal bangga diri ya kalo. Di antaranya hasad, dengki, di antaranya ria, di antaranya hubbul manzilah ya. Hubbul manzilah itu apa? Senang di apa, diulah jadi pemimpin. Hubbul jah, senang dimegah-megahakan. Nah, mudahan itu kada ada di hati kita ya. Mudahan kada ada. Mudahan kadada rasa-rasa nang pina rasa harat. Nah, itu tuh kada baik tuh ya kalo. Itu mau kada membukakan mata hati, bahkan menutup mata hati kita. Menutup akan mata hati. Nah, mudahan kada masuk kita di situ. Mudahan kita kada beisi nang penyakit hati itu. Mudahan, mudahan ya kalo. Maka ngalih inya mun hati ini rigat ya kalo, mun hati ini kada baik. Karena di padang mahsyar itu bukan jasad nang di dunia ini kena nang bakal jadi jasad kena di mahsyar, kada. Jadi hati yang itu tuh kena nang akan jadi jasad di padang mahsyar kena. Ya jar guru bahari, amun seandainya hatinya rusak, rusak jua kena jasadnya kena di padang mahsyar. Kan rusak jasad. Jadi mun jaka hatinya baik, baik jua kena jasadnya di padang mahsyar. Ya kalo lah. Bagus jasadnya di padang mahsyar. Mudahan ya, mudahan kita pian bagagamatan ya kalo, berkah kita balajaran, pembacaan kitab ya kalo, berkah duduk di majelis. Mudah-mudahan hati kita tuh mamula barasih. Mudah-mudahan bisa bamula barasih tuh, mudah-mudahan. Mun seandainya kada kawa banyak, sedikit ya kalo, yang penting hakun, yang penting mau kita belajar membersihkan hati. Nah, itu aja tuh. Bersihkan hati, mudahan bagamat-gamatan ya kalo. Kalau di dalam kitab Kifayatul Atqiya tuh ada lima kah mun kada salah khilaf, membersihkan hati nang di antaranya tuh apa? Sembahyang malam, sembahyang di pertiga malam, sembahyang tahajud kah, sembahyang hajat kah, itu di antaranya ya kalo. Dan di antaranya jua apa? Senang baduduk dengan orang nang soleh. Di antaranya baca kitab ini orang soleh jua ya kalo, pengarang orang soleh jua. Satu, ada jua nang di antaranya itu senang membaca Al-Quran. Nah, membaca Al-Quran tuh salah satu obat membuang penyakit hati. Nah, itu salah satunya ya kalo. Salah satunya obat menghilangkan penyakit hati ya membaca Al-Quran. Tinggal kitanya aja lagi senang kah kada kah membaca Al-Quran. Mudahan ya hati itu diberi Tuhan kesenangan membaca Al-Quran lah, biar nya Quran tuh kalamullah. Kalamullah Quran, kada gampang-gampang kalamullah nih. Kadada bandingannya tah. Siapa aja nang batulisan, siapa berpesan, mun kada kalamullah, kada kawa tu pang. Nya paling tinggi sudah ya Allah, titah nang paling tinggi, hukum nang paling tinggi nang dari Allah, yaitu kalamullah. Itu hukum nang paling tinggi. Sampai-sampai apa jar di Quran tu jar, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Itulah. Lah, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu." Itulah ya. Maka apabila dibacakan itu Quran, sampai-sampai ujar guru bahari, kenapa itu kalimatnya dibacakan? Kenapa kalimatnya itu dibacakan, ujar sidin, padahal kita ini nang membaca, tapi di situ dibunyiakan, diartiakan dan ditulisakan kalimatnya itu dibaca. Berarti Allah menolongi itu. Seandainya kita ini membaca Quran, bujur kita, tajwidnya pas kita, berarti Allah nang menolongi. Itu ya kalo lah, Allah nang menolong dah. Fastami'u lah, pasang telinga baik-baik, dengari baik-baik. Wa ansitu, dan berdiam. Konsentrasi. Wa ansitu. La'allakum turhamun. Gitu kalo lah. Ya. Lah, la'allakum turhamun. Mudah-mudahan engkau menjadi orang yang disayangi lawan Tuhan. Nah, hasilnya itu, hasil orang mendengarakan aja, belum lagi inya membaca. Mendengarakan, duduk baik-baik tuh. Nah, dapatnya turhamun, dapatnya kasih sayang lawan Allah Ta'ala. Apalagi orang nang bisa membaca, imbah itu pulang inya karena Allah Ta'ala, imbah itu pulang inya yakin, oh, ini Allah nang menolongi inya membaca. Oh, luar biasa. Lih. Kan syukur alhamdulillah tuh kita kawa membaca Quran tuh syukur banar. Tinggal kitanya aja lagi ingatkah kada kah di waktu kita membaca tuh, nah, ingatkah kada? Tinggal kitanya aja lagi ya. Seandainya bujur, alhamdulillah Tuhan tolongi, berarti ya kalo. Seandainya salah, oh, berarti kita tuh masih, berarti masih kita tuh ya kalo lah, nang salah tadi tuh kita. Tetap asal muasalnya kudrat Allah, cuman nang salah itu kita. Nisbahnya kaya itu ya kalo. Nah, itu. Kalau bujur berarti sebubujuran tuh kalam Allah. Yalah, sebubujuran tuh Allah Ta'ala nang bakisah. Yalah, ya. Nah, tinggal alhamdulillah, syukur banar kawa tabaca tu Quran, syukur banar. Tinggal kitanya aja lagi sadar kah kada, senang kah kada kah lawan Quran. Nya kadang ulama, wali-wali Allah Ta'ala tu sedih. Sedihnya kanapa ya, Quran ni nah jarang tabaca. Itu sedih bubuhan wali Allah Ta'ala tu. Sedih inya Quran tu kada tabaca. Ma janya kasiannya. Sian aja pang. Ya, mudah-mudahan ya lah berkah ya, kalau berkah pengajian, berkah majelisan. Mudah-mudahan nang di rumah tu tabaca Quran. Bah, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, ya Allah. Sebaik-baik kamu, jar Rasulullah, nang bisa belajar Quran dan melajarakannya, kan sebaik-baik kamu. Kurang baik apa lagi Quran ni ya kan. Mun itu sudah nang paling baik, tinggal kitanya aja lagi mencari apa gerang di dunia ini, handak mencari apa ya, kalau kira-kira dah adakah nang bisa menandingi keutamaan Quran tu, ada? Kadada lih, kadada ya kalau, insyaallah kadada nang bisa menyamai dah atau menyamakan derajat Quran, kadada. Kadada apa aja gawian nang di dunia tu, walau nang baik-baik pun kadada nang menandingi. Tetap Quran tu paling tinggi, tetap paling tinggi. Kenapa jadi jar paling tinggi? Kalamullah, inya itu kalamullah. Ya kalau lah ya, kalamullah. Nang kisah Imam Ahmad ibn Hambal nang bisa bamimpi lawan Tuhan. Ma afdala ma taqarraba ilaihil mutaqarribun. Ya sidin. Batakun lawan Tuhan, karena dapat pang bamimpi pang lawan Tuhan. Ya Rabb, apa gawian, apa nang lebih afdal gawian nang bisa parak lawan pian? Apa jar Tuhan? Bi kalami ya Ahmad. Nah itu kalau lah. Bacai kalamku. Kalamku ya Ahmad, itu aja jalan nang paling nyaman, nang paling parak bisa dekat lawan aku. Quran. Nah, itu tapi. Dahan kawalah maamalakan. Ya paling kada menghargailah lawan Quran. Paling kada baadab barang lawan Quran. Seandainya kita babaca Quran masih salah, tajwidnya kita masih belum belajar, barang kita baadab ya kalo, bersihi barang dulu ya kalo. Nah di antaranya pulang dibuka-bukai ya, pelan-pelan disasayangi ya kalo lah ya. Kan? Kita kada mamalar kertas nang di dalam itu kada. Kita kada mamalar kertasnya Quran kada. Isinya tu nang kita palar ya. Isinya tu nang kada sama nang kaya urang. Isinya tu nang, ya. Nang timbul di mulut kita, timbul nang di hati kita, itu nang kita luar biasanya. Itu nang kadada sesamaannya, kadada. Mun tulisan sama ai barataan, tapi mun sudah diucapakan, mun sudah diyakinakan, dimasukakan ka dalam hati, uma luar biasa. Ya kalo lah. Tulisan tu kena bisa hilang. Nah, tapi kalau bacaan masuk ka dalam hati itu kada bakal pernah hilang. Kada bakal bisa hilang. Kada bakal bisa hilang. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin. Dan menyembuhkan ia, ai huwa Quran, ai huwal Quran. Ada nang madahkan gitu tuh ya. Dan Quran itu masuk inya, menyembuhkan inya pada hati-hatinya orang nang beriman, disembuhakan hati. Nah, tinggal kitanya aja lagi tuh leh. Ayu ja baca ha, biar seandainya kada tahu di makna, kada tahu di tafsirnya, kada jadi masalah. Yang penting leh, yang penting dibaca, penting dibaca, penting dibacai. Setingginya ilmu tuh, lamunnya kita jua kada membaca Quran sama aja, sama kada baadab kita lawan Allah Ta'ala ya. Nah, itu peninggalan Allah Ta'ala. Kita peninggalan uma abah aja kita jaga luar biasa, kan ya kalo. Uma abah ni nak, kutinggalakan tanah, kutinggalakan rumah, kan. Jangan dijual nak lah, kan. Kita pasian lawan abah, kada kita jual. Ini Allah Ta'ala nang meninggalakan kita Quran. Itu telah tinggal kitanya aja lagi pasian kah kada kah. Tapi ulun yakin nah, insyaallah bubuhan pian ini luar biasa pasiannya ya Allah. Luar biasa pulang penurutannya ya Allah. Allah Ta'ala nah, Allah Ta'ala nang betitah, Allah Ta'ala nang menghukumakan, Allah Ta'ala nang menyuruh jaga Quran ya Allah Ta'ala. Bacai Quran ya Allah Ta'ala. Amun handak selamat, amun handak dekat lawan aku ya Allah Ta'ala, bacai Quran. Baca aja, kada perlu gin dulu arti-arti itu, kada, kaina aja dulu artinya tuh. Penting baca hulu. Ya Allah kan. Nang kaya surah nang awal diturunakan lawan Allah Ta'ala kepada Rasulullah, apa aja? Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, itu tuh. Setengah-setengah ulama mengatakan Iqra tuh disuruh membaca. Itu aja dulu, disuruh membaca. Ya, itu lah setengah daripada kisah Quran nih. Inggih. Mudahan kawa kita membaca dengan bujur, mudahan dengan bujur kawa kita baca. Nya mun sudah bujur, alhamdulillah, berarti Tuhan sayang lawan kita. Tuhan ketuju lawan kita. Itu alhamdulillah, syukurnya itu. Mudahan pulang hati kita membenarkan nang kaya itu, bahwa Allah jua nang sayang, Allah jua nang menolongi pas kita membaca Quran nang bujur. Nah, itu banar lagi ya. Itu banar lagi. Ya, kita sambung sedikit lagi leh. Ya. Tetapi sudahlah, tetapi didapat akan dia dengan mata hati jua, dan sekaliannya itu semuanya jua baharu jua. Nah, baharu jua alam apa tadi pian? Alam malakut. Nah, alam mulki, alam malakut baharu jua. Nah, yang dijadikan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada tiada kepada ada, dan sekaliannya itu dalil yang menunjukkan akan wujud zat Allah Ta'ala dengan segala sifat-sifatnya. Masya Allah. Kita dikenalkan oleh pengarang kitab, ya Allah, ini nah alam Tuhannya, nah. Ini alam Tuhan, nah. Ini alam Tuhan ini ada bermacam-macam, ujar pengarang kitab. Batu kecanggihannya, kehebatan alam tuh berbeda-beda tuh, ya Allah. Dan kecanggihannya tuh luar biasanya, ya. Tinggal kitanya aja lagi bangga kah kada kah, ya. Nah, itu aja lagi. Harus senang kita beisi Allah lah, ya, Mama. Harus senang, nyaman nih. Sudah senang nih, kada kawa dikisah lagi dah. Hakikat cinta kita nang rasa, ya kalo lah. Ya kalo, Masya Allah. Kita aja lagi tinggal mudahan pian senang. Tapi insya Allah buhan bini senang luar biasa, ya Allah. Ya Allah, ya Rasulullah. Ya, sampai situ ja gin leh pian. Nggih, minta rela, minta halal, minta redha. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab Siyarus Salikin, dan mudah-mudahan kita bertambah ilmu dan amal, dan mudah-mudahan jua kita ditambahkan Allah Ta'ala akan iman dan takwa, dan mudah-mudahan mun sudah ditambahkan sidin kada lagi dibuang sidin, dan kada lagi dilepasakan sidin, dan kita yakin jua kita tuh disayang lawan Allah Ta'ala, walau amal ibadat kita kurang, walau dosa kita siang malam tegawi, ya Allah. Kita yakin aja Allah selalu sayang lawan di kita. Yakin seyakin-yakinnya, ulun yakin seyakin-yakinnya, insya Allah. Di mana aja kami berada, ya kalo, lawan sidin dah, ulun yakin, insya Allah. Di mana aja, kapan haja, waktu pabila aja, di dunia kah, di barzakh, ataupun di mahsyar, atau kena di akhirat, sayang selalu sidin lawan kita, insya Allah. Dikarenakan sidin bersifat Rahim, dikarenakan sidin bersifat Rahman. Kada bisa berubah itu sifat sidin karena sidin tu qadim. Ya kalo pian. Karena sidin tu kakal. Maha suci sidin, maha suci daripada bisi sifat berubah-ubah. Jadi Rahman Rahimnya sidin kada pernah berubah. Kada pernah berubah. Yakin, kita yakin. Mudahan keyakinan tu kada hilang. Mulai sekarang sampai kita mati, sampai kena di padang mahsyar, sampai pulang kita masuk ke dalam surga, itu keyakinan kada pernah hilang. Amin. Amin. Dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa, dosa kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin muslimat, dan dosa orang tua kita, dan mudah-mudahan kita kena berkumpul dengan guru-guru kita, dan mudah-mudahan kita jua berkumpul dengan Rasulullah, dan mudah-mudahan jua kita bersama dengan mereka di dunia jua, di akhirat jua. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله. الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.